Kilwongo ni Otieno KB Robert, atye chairman ma loyo centa eni-ni ma kilwongo ni Gwok ma Inongo ma tye i Paimol Sub County. Before ma centa eni-ni peya obino, wan onongo watye i gurup macalo gurup pa lupur ento wanongo ni kit me nongo cuk dok otek weko ki bot jo mukene macen ci oweko walego wacoyo application bot jo me Bosco Uganda ci gin gubino timo verification ci gunongo ni wan giromo konyowa ki keto centa eni-ni wek wabed ki network wek wakubbe ki luwil mukene. Ci i kare ma gukelowa gin eni-ni, wan wacako tic kwede i yo maber tutwal ma waneno alokaloka tye maber, lutino gipong kany, jo madongo, anyira ki awobe ducu gipong kany cwalo information ngo ma watye kwede ma wabal ki i store ma ka megwa ci dano gigoyowa cim ci wacato gin ma kite eni botgi ma Intanet eni nyo cente en aye i mwaka eni-ni i kare ma program me two korona dong tye ma ladit lobo otimo lockdown ci wabedo ki peko madit tutwal me namba acel namba pa dano odok woko piny ma rwatte ki guideline ma kicoyo ma waco lok kom korona distan anyira tutwal odok woko piny tutwal kun i kare-ni aye onongo wa expecting ni lutino anyira gibino mapol. Ma nongo gitye this lockdown eni-ni ento inongo ni lutino anyira pe dok tye ka bino mapol bene tutwal. Tye ka kato i kin gang me waco ne ni lutino anyira myero gubin wek olo to ka twere gin gubin ngo gupwony kompiuta kany wek anyimgi bene obed ma tye. Ci oweko namba pa dano odok koko ma bene wawaco nongo kong waloro centa ko bene pi some 3 to 4 months. Ci pud wayabo bene ayaba ma kun mo ma wayabo ni waluko nongo cik me Covid 19. This thing eni ni otimo affecting business wa matek tutwal pien kit me kubbe kadi dong ikubbe ki dano, dano pe bino because of corona ma cuk ma megwa ma mako lok kom bal keny pe tye maber tutwal. Pi kadi wamiyi information dano pe bibino, dano ma bino bene mito ca mukene ni kidi wel lok obed piny because of this Covid 19 gibyeko ni kadi dong ka gin pe diyowa kadi gin idiyowa gin ngo wan wanga wacato pien kwene ma waromo cwalo iye jami peke ma gubedo calo watye ki jami store ento inongo ni en gin enoni kicwalo bene ngec ento luwil pe gibino. Ineno bene this lockdown enini otimo affecting kit ma naka ne awaco ni otimo affecting food production matek tutwal pe enoni keken kodi bene kwan bene otimo affecting mapol adada ka ineno lutino ma megwa ma i kare ca gibedo woko gicito gibedo i boarding yaka gidwogo i kare me yweyo nongo olo to kakare pe dok kero tutwal pi lutino me nywal ento inongo ni kunongo lutino nywal loko inongo latin anyaka onywal loko ma nongo kare ne pudi en byeko ni dong anyimme ca mukene dong pe lutino awobe ma nongo pud tye ki access me cito i gang kwan mogo inongo ni dong onyomo woko ci i anyim ryemo jami aryo eni tetek ka bedo tye ci an macalo atye chairman me centa eni-ni atye ka lego lutela i rwom mapat pat ka kodi case ma kite eni tye gin gutem konyowa wek olo to kikony lutino anyira most likely lutino anyira wek i mwaka ma bino anyimgi bene gubed tye. An nyinga Okello Richard Sadam, atye bulu me Okello, Kayongo Sub County. Kare mukato ca wan ma onongo watye i computer center pa Okello calo Bosco Uganda ominwa onongo obedo maber dano wan wiro kenyo obedo ka pwonyowa ga mogo iye computer center kenyo. Me namba aryo lockdown eni ma otimme ni ogengo tic madwong dong i computer center. Kare pe me bino gure bene tye i gengo weko cawa kene ot myero kiyabo ka wan wacito i dul pe weko cawa kene gire wan dong pe obedo ka tic computer center wa tutwalle ci weko cawa kene ngec ma itye kwede con obedo rwenyo weko obedo yelowa manok. Ca wan pud watye kany iwore oto pien ni anyira ka gitye ka kwan weko nongo cawa kene tye tar ma col nongo pe ma gunyo dong lockdown ogengo dano weng tye gang bulu dong yeny me cawagi mo keken cito acita i kom anyira dano weko dongo tye ka calo i paco mogo kany ma watye iye ni anyira mo aye odongo cok wa wigi wa 80 bene dong cawa ni candidate keken tye ka kwan lower classes mukene ma gin tye ka kwan pe weko cawa wan okene ineno wan calo lugogoro nongo ka wan ocito bene pe kwan bene nongo dong pe ma walego macalo boss of Uganda ka giromo konyo bulu macalo wan pe watye ni gukonywa matek pien miti ma tye i kom bulu gunyo dong pat ki lok miyo wati roc bene cawa kene nongo pe weko nongo cawa kene wan donyo kare ata ka macol ki dong myero ikonywa ki mac pien wan mukene ni nongo pe ki ciling me wil calo mac gini. Weko donyo i kin dano tek. Nyinga kilwongo ni Agot Janet Sunday, aa ki i Opiro East, atye calo member ITC Center kany. Onongo pud lockdown pud peke, onongo wan wawoto i center kany, onongo namba pa dano tye madwong ka inongo dano tye ka tic ki kompiuta ci ikuro gin kong ti ka dong ca ka jo mukene oromo ci in bene ileyo. Kono bino wa iye kany pe ibino mere just me ka diro kompiuta, ibino ka nongo ngec gin mo ma in pe ingeyo, ibino ka pwonyo tic ki kompiuta. Mogo ma itamo ni nongo myero inge gin ma tye ka timme i wi lobo myero inge, ibino iniang ki i cente kany. Ci dong i kare ma lockdown obino, onongo ni pe pore ki dano me bedo madwong i ot kany. Ka dano obedo abic i ot, romo bedo dano aryo ma lupwonye ci waloro ot-to. Ka cawu oromo, ikato woko, jo mukene dok bedo. Ento nongo dano pe bedo within kany, bedo mere keken keken. Ka in itye ineno luwoti moni dong okato woko, nongo inge ni kene dano abic mukene myero dok odony i ot ki ca kwan. Ci tyen obedo pe bot lunywalla, 2015, 2016 abedo gang. By then onongo myero acit akwano senior 3 tyen pe abedo gang. Yo nge kenyo 2017 kicwala i gang kwan akwano just one year ci adwogo gang. Ento apuro mwaka aryo ci mwaka eni mucakke-ni an acito i gang kwan pira kena ma nongo an aye aculo pira kena. Ci dong lockdown dong ki locking down ocwero iya ocwero iya me to pien nongo amito akwan. Ento nongo lockdown dong ongoleo kun affecting an pien an onongo atye ki cwiny me kwan i mwaka eni ci dong lockdown dong ongole. Ki nyako mo acel gire ma angeyo it is true ni iye odongo wa an bene angeyo ni iye odongo an angeyo acel keken ma angeyo gire ma kwan P6 onyo ma mwaka tye cito ka tum-mi ka onongo odok odwogo onongo dok otimo onongo dok encouraging anyira weko anyira bino kany mapol ki dok anongo calo Ber tutwal ki wun nongo me dwogo dok ka pwonyo ngat mo dong myero wacit wacilok ka nyeke. As the management of this center, the issue of teenage pregnancy, like for example in Paimol alone, we registered 37 cases of girls who got in pregnancy during this period. And this has affected them in studies. Above all, you know, we used also to have school going programs where we would go and teach these school going children how to use computer, even from school. But when the lockdown came in, this intervention stopped. We could not again use the opportunity we used to have before. Especially we used to move from school to school so that we teach also these children some packages in computer. But when the lockdown came in, the school were no more and we could not again move on or we could not again roll down this training to the school going children. Recommendation like just for now is I first of all want to thank Bosco Uganda very, very much for supporting us with this internet and computers. We have learned a lot and we still want to explore more. But above all, we also want to request them to provide us with the facilities, like the sanitizers, mask, and above all, to also see how best they can't harmonize the relationship between them and the different stakeholders. Because we know that this project needs to be sustained. But how can other stakeholders also come in to support? We know Bosco Uganda is going to leave. I also want to request Bosco Uganda, if possible, to provide more training to us so that we also sensitize community on how they can get out of this COVID-19. I know it is there to exist, but we also need to take our time to teach the different communities platform so that this pandemic doesn't take part of our population. Naturally, girls are given more works at home than men. So this also makes them confined at home to do the domestic work. So though we are also trying to use the different institutions like the cultural leaders to also talk to our people so that girls are also given opportunity to also talk, to also share their ideas so that they are not confined at home, that limit their opportunity to access these services. So we are trying to target the cultural institutions. When we were doing this training here, we used to have some little fee. But now for girls it is free of charge. We don't want them to pay anything. This is to motivate them to come for this training. and also to access the internet here. You know, we still believe in culture very much here. So we are trying to change that also thinking so that girls are also given opportunity to come and talk, share their experience, to learn as well as boys. But also the neighboring people who don't have smartphone, they were forced to move to Kalong where they would pay for some costs as they access internet. And I still also want to assure you that as Gwok Ma Inongo ICT Center, we are still there to exist and I want you to come and enjoy the services we have here. Though please, when you are coming, please try to carry your mask, carry your sanitizer, and you come and access the services. Otherwise, we are still doing with the standard operating procedures very well. Thank you.